go again. If I catch him lacking, your homie is doomed. We clean this block, 30 shots out the broom. High pace up, pop out like it's toast. Hit that bitch once and I gotta go ghost. She see I got power, now she do the most. Internet gangsters get mad, make a post. Bet you I win, but my back is the rope. Rocking off white, so she think I'm the Pope. I jumped in the water, I knew I would float. You think you the best, and I'm killing the goat. Niggas was broke, all we had was hope. Bro hit the plug, all he had was dope. I get the last laugh if he think it's a joke. Say she got a friend. What's up, YouTube? It's your boy Ron Great back here with another video, and today, guys, we'll be doing spin the bottle, get egg. And yo, I want to go over Go over, go over R. Go over Rip channel. Yeah, man. Alright. You're so dumb. You are really dumb. For real. Yeah, you can just follow me up on Instagram, you see, One Immortal. Yeah. Yeah. Go now. On the camera shy. Torian Jara. Ah, Torian, go over Torian and Jara. Tamo. _9K. Yeah, and subscribe to him YouTube, and yeah, this a man and on a YouTube channel, so mi nuh like talk too much. Yeah, let's get in the video. Video? I say I need fuck some pussy though. Alright, so, yo, come pray. Who? The one there. So now we start, you know. Come, come, come. No. Everybody. Don't go for me, no, brother. Yo, Rick, yo, rock, paper, scissors. No, I spin the bottle. So come. Ah, yeah, spin the bottle. Come, come in, I'm gonna Rick stop. Mo no one there, so, brother. The camera thing, you know. Ah, yeah, the camera. That's what I'm coming, so. Ah, spin. Rick. So mi can't spin. Mi can't go on the camera. Turn up in the pussy clock now. Take off the slippers, guy. Ah, yes, please. Wait, hold on, hold on. Ah, that, that. Yo. Really, nigga? Yo, yo, mi tell him seh mi a go catch one a dem, you know. But I go catch one a dem, just wait, man. Yo, you almost catch her, dog, mi a tell you. She, you almost catch her, dog. You almost catch her, dog. Yo. I want to. You're so dumb. You are really dumb. For real. Him. Ah, yo. Yo. Ah. Come on, dog. Who, dog? Yo, mi a finish. Mi a fit in a dog. Yo, yo, yo. You ready? Yo. No, no, no. That's I'm trying to come close together. So Ah, yo. Egg nuh nice, you know, my friend. Ah, that mi want. No, but dem man a tell mi seh fi empty bucket. No, brother. Come. Now come together, come. Man. Really, nigga? Yo! Yo! Dog! Yo! Yeah. Bombard. Jah Jah. Ah. Johnny, give me right there, so. 'Cause you know I feel like a general, you know. No, nuh fi come closer, so the breeze now. Come, man, stop act like you know. Yeah, run go fi egg, you know. Yeah, boy. As long as you don't catch my pants, man. Ah, no, come, wait. No, man, come, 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 no, no. Come, you go closer, man. Closer. No. No. That. A the rules, man. You nah catch me, yeah? Come. Nah go deh so. Then we nah go come close. Mi a close, man. Mi can't go deh so, brother. Come close. Ah, come close. Mi come close. Yeah, yeah, yeah. Ah, let me know now. Camera. Yo, move that up, man. All right, so somebody spin this. Ah, I jump. Yeah. Run, ah, look back, you know. Come, swim, what happened? Yo, yo. Ah, let mi see how much egg deh up inna this. Two, four, five. Four. Wait now, wait now. Five. Five deh in there, I think. Yeah, five. How much are we? So one a we nah got. Alright, so watch out now. Everybody a got a egg inna dem pocket. Yeah. Everybody a go have a egg inna dem pocket, expect one man. So everybody tek up now. But God want egg, yuh know, G, want egg. One more egg. One more egg left in deh. What egg left? Tek up di egg, a di best thing, tek up di egg. Yes. Tek up di egg. One only tek up a egg. If it go pon yuh, yeah, fling it as dem run. Don't play smart. Ah, Ras. No, yuh have to play, man. My man dry. All of mi go pon dis side. So much more chance have left? No. One, two, three, four. Come here. No, mine nuh count. One, two, three, four. Ah, yuh know what? Mi save mine fi last. No, ain't nobody gonna talk for that. No, so when unu done. So yuh di back go pon. Yeah, we go fi egg. Yeah. Come in, but yuh hand done good already, but. No. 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 Please. Definitely I catch yuh. That's what I'm saying, she a catch. No, wait deh. No, it have to go draw out some more. Too much people can't have so much egg. Yo, yuh know, tell her wrong thing, tell mi. Ah. Who wants to have egg then? Yeah. Yeah. Come now. Maya nuh leave mi, no, dog. Maya nuh leave. Yeah, come on, give girl the egg. Give girl. Yuh fling one already. Yuh fling one. Yuh spicy, dog. No, yuh hand marks, brother. Mek clear. Tell mi nah fling on this. Yuh hand marks, brother. Wait, she fi come out. So, unu mek it to di end a di video 'cause di camera did lock off. So yeah, di camera did lock off and a whole heap a clips did deh deh. That's why di video so short. Mi did mek a long, long video, man, but clips and kinda something did cut off and all dat stuff. So yeah, mi want unu just go subscribe to Rick, Tamo Vlogs and Tara and Jory. Yeah, yuh go subscribe to dem, yuh see. And mi really nah nothing fi seh, so. Go again. If I catch him lacking, your homie is doomed. We clean this block, 30 shots out the broom. I piss up, pop out like it's toast. Hit that bitch once and I gotta go ghost. She see I got power, now she do the most. Internet gangsters get mad, make a post. Bet you I win with my back is the road. Rocking off white, so she think I'm the Pope. I jumped in the water, I knew I would float. You think you the best, and I'm killing the goat. Niggas was broke, all we had was hope. Bro hit the plug, all he had was dope. I get the last laugh if he think it's a joke. Say she got a friend.